are the reasons to evaluate our internet resources. Also, the criteria in evaluating this electronic information. So, we have to identify, understand, and describe ano mo yung mga software piracy na ton, the rules of copyright, and also the kind of internet resources that we access no every day sa pareho sa aton nga research or sa aton nga references mo tulunan ta and related nga info. And also identify false information, including hoaxes, urban legends, mga fake news, mga mana. Citing also on internet resources appropriately, and also explore other features ng mga issues, including legal and ethical issues about having what we get na information from the internet. And so for the vocabulary, copyright terms, mga currency, mga hoax, identity theft, navigation, patent, plagiarism, and public domain. Also, mga license ng software natin, mga piracy, shareware, sponsored sites, trademarks, urban legends. So, don't believe everything you read on the internet just because there's a picture quote next to it. Matyaga yun ang hambal no? Na Abraham Lincoln. Hindi, sir. Kaya pa na siya nabuhay isang internet. Patay na siya. Sama ng ang modern although accessible katama mga information ta, prone man siya katama sa false information kay mga muning So this is a good example on nga bakit nga abita dayon kung may quote ng isa ka ngalan sa isa ka tawo dito, ma-assume dayon nga totoo ito yung inhambal or ano mo nga information na provide is real and may solid sa nga basis. And so we should need to know how to evaluate our electronic resources, and a few of these criteria manilista naton sa bong. First of it is anyone or anywhere can put anything on the internet. Basta sino lang may access sa internet, pag gusto sila, although may censorship na ginatawag, pero mostly ang iban hindi na nila ma-identify like having this kind of information, but there is no proof behind that info if it's true or not, kung nagtabo ni sa hindi or amugin man ang tamang information niya. So ang problem is maski sino lang kaya mo na any place kung mas maka-access sa internet can put out this kind of information. So in determining authorship, we should identify the resource. If it's kung well developed siya, may author na siya, and you can search the internet to find out more about this originator, kung sinong source of information, if na-cite mo siya sa mga iba niya credible nga mga website. So mga example naton, a domain of portion of website address which can provide usually is mayara mata public access no sa aton government, ang mga .gov na naton nga mga websites. Usually they provide man information, for example mga projects nila or kung mga bid or kumbaga mga ilang mga kung din sila gagastos nila nga sa aton kwarta. Isama na example kung may supposedly may lagi na dapat nga mga public bidding, mga public information, kung din sila nabutang mas kumbaga mas makita sang tao kung din ang processing na nila nga natabo. So we call it .gov is sa munang type sang mga website nga may mga munang information. Also on mga school websites man nato ng example .edu or any mga education kind of websites can be a good source for mga authorized nga mga may authorship, kumbaga hindi authorized, that's authorship for various kind of information nga ma-access naton through, for example, through our search results no komunita naton sa isa ka specific keyword or article, then
we should also check on the authorship of that information from the search result. And for relevance and reliability, no, so amo gining first yun naton yun, no, by first impression, with do not ano no, accept the information again, and accept the information instantly by its face value. Isa ka example naton is ang kung mabasa naton ang title sa isa ka ano, ang header sa isa ka article. For example, makita natin sa na pabasa ta makonclude na dayon na mo natabo. Maybe the author is trying to ano lang no do ko ano inyo attention kay do mo sa iban nga mga non-formal nga mga articles is do ka enticing lah makita do mo pilitan ka mabasa or ma ma-conclude ka dayon nga amo na nitabo. So you should avoid those kind of ano no nga response no nga dapat pag hambal sang information dapat i-check nga na kung ano gid ang full yang information nga nabutang niya sa within sang article or sa blog sa website niya. So amo gining i-avoid ta. Is he trying to sell a product or service? Kaya base sa uli ato hambal lang to nga may effective ang product. Isa ginang example na to ng ano no, mga vitamin supplements na bla. Naga-claim sila nga do grabe mga COVID yung mga hambal sila nag-ayo ni kaya mo nag-take ko sini. Na COVID ko yung nag-igo pro ending ang wa gali to ginabligya yan lang to yung product tapos may disclaimer pa na sila nga ano no approved therapeutic claims te kung wa sina gina-pitch ka lang nila sang isa nega information testimonial but no concrete evidence gito nga mo gito nag-cause sa nga mo tong ano information. So isa ginaka ano check check na to no check mark na to nga kung is it trying to sell the product or service. So kung if wala sina may similar sources man tayo makita sila like example sa aton school library no or may kung sumunti sa mga online may mga online mga similar nga mga for example mga research studies or mga related nga literature nga pwede nyo ma-cite for for relevance and reliability. So not only that they're just using it a certain site or mambal sila nga muna ning claim but if you could check the ano no check mo yan ang bilog niya nga sa information page siya base ka baligya mga sa yun sa iyang ano sa iyang product or service. Also na timely content ang tawag na nato this sa one is ang trend no. If they go with the trend and the currency mo na refers to age information and to also check on how the site is updated. Kung amo na example ang trend sa mo nga adlaw or amo nga week, then you will see this certain being information tapos gin-check mo pag-post siyang sinasang information. So sang kagapon lang siya butang or sang ligad ng adlaw. So ang age sang iyang information is going with the trend lang. So just writing those kind of information just to ano masakay lang sa trend kung anong uso. The ending is may chance gina nga ang iyang ano nga information might be tanan di takto may ginugdugang sa bulak dara para nga kung be certain claims na siya tapos ang ending hindi man lang wala man siya sa concrete nga information to back up the claim. So mo important din naton if is it just going for the trend or amo na niya info before or ano sa kadugay na sina na nag-post ng amo na information. Then for validity and bias, or the site is valid if it is objective and unbiased. So wala sang bias nga kind of information. So to go with it, you should also check resources to contain the similar information and spelling and grammatical errors. So little lang isa no diri pero ang resources that also have this kind of information should be ano mga ano man sila kumbaga reliable sources man and concrete man sila nga source of information that is for checking the validity and bias of that certain kind of information and access mo. Now for site navigation naman ang
Usually ma-create na ni ko sa mga blog ta is ano na siya ang sitemaps ang aton nga blog no. Pero ang purpose na siya is pareho na sa main menu naton sa kung ginambutan naton sa blog using links no to move to a site. Usually dara man ang mga pages naton naka-link or shortcuts. Pero usually iba na kung sa possible based sa mga article mayara na sa dalom. So amo to lang isa ninyo to activity sa blog niya to. Mga hyperlinking ka. So amo na nga links link to another site or to another page within that site nga hambal nga internal link. So ang iya nga link kung mag-check ka, it should be easy to identify and group logically. Manghambal ka nga logically, well placed man iya nga butang do di sa spam tulokon. So pareho man to sa kopya na to lang article no. Kita niyo tong mga links niya is amo tong mga highlighted ng mga parts to nga may kung i-mouse over mo may link sa iban nga no website. So mo notice yung placements ng ila links is logical. Do nakakaayon man sa iyang sa flow sang article na to kung paano siya ga-describe sang information. So isa man to ka pamaagi wherein it is pertinent to the subject no the original page and hindi siya why siya go lang gid nga para makalink lang siya to spam those links to his other page no, or website. So mo ginang isa na naka na ton ka checkpoint na to niya once kita man ang mga links niya sa as you navigate to the article na it should be logical ang placement ka pertaining to the subject of this original page na ginakuhaan sa link. And the type of return sources ang aton yun yung permingan makita after we type in sa aton search engines no. So makita mo na kung ba nitong mention ko before, not only nga sa all lang at category no, makita mo man na may tab that's for images, articles, news, videos mga mana. So those are the type of electronic resources na makuha natin from the internet. So amo ni mention natin ng magazines no, or articles, news, or newspapers, mga e-journals. Also pwede ito na sa research journals na mga can be referred also to under this category. Email. Sa email may mga info man tanong through newsletters nga ginakuha natin. As we subscribe to mga mga websites na newsletter man. Si Google meron man siya newsletter depending on the keyword na gamiton mo. Also on blogs and videos. So amo na naton nga array of electronic sources naton no makuha naton once nga we access through the internet. And amo na through the search engines nga again access naton which we use to access programs nga aton ginagamit kung mag-research kita sa internet. So this sa search result naman makikita dara nga may sponsored site. It is a site that has paid the search engine a fee in exchange for being listed as the sponsored site section in their main list pages. Kung mo-notice mo siya, may ara na siya column iya or pag sang search result no ara na sa usually sa puno gid may either may ngalan yun sa sponsored links or ads do ng isa example ads yun na siya kay tigabayad ang site sa sang fee sa search engine para nga makita sa dayon sa search result. So ring sa example naton ara sa sa right column so may label sa nga naka-gray lang sponsored links pero under sa website nga evaluation nga nga keyword we check nga ang amo gini ang naka-rank depending on the content kung sa ilang SEO no kung how na-optimize ang ilang website nga maka relate isa sa mga keyword but these are not na kumbaga na-rank nila by its organic nga method. For us ang diri they paid Google sa ilang website for their website to rank using this keyword. So kita mo ni kung website evaluation is accurate siya. Ang isa ka title niya is amo ginaalagay ng bilog keyword phrase. Also this one expert website evaluation amo ginang iyang bilog keyword which nga ginbayaran niya ni para nga makagawa sa first page. Pag after mo search results no amo na ni magwa diri na ni
diri ang organic, diri ang mostly ang sponsored links. Although at times diri man na siya makita sa babaw gid. Pero may ngalan na siya usually, may ads or ad links do man ang na similar term na sila ginagamit. So mo na isa na example naton, sponsored links type of ano wherein they pay for the ranking to for their website to appear in the first page of the Google search engines. And we go now for websites and copyright rules. May basic ano no, basic term of the copyright. Since it is an exclusive right granted by law for a certain number of years to make and dispose of literary, musical, or artistic work. Usually, diri gini copyright nato ni sa music. For example, ni sa ano no, sa mga when you use music sa ang sa akong experience sa YouTube, magbutang kami background music sa ano sa mga vlogs ko. I usually get sa ano ma-Google ko sa nasa YouTube for amo ni type of music tapos mabutang ko sa end niya sang keyword na no copyright. Kay salidaan ko mga copyright music, although pwede mo sila magamit, may claim sila. May copyright claim sila sa use of that music sa mga videos. So usually you would use non-copyright, no, non-copyright kind of music para nga hindi ka na ma-hit sang money. Although it's a good thing may copyright claim sila, pero ang guwa niya sinakong sa YouTube naman as kung sa live may income ka na ba. Ang once nga sige view to sa imo video, ang kang copyright claim to nga music nga gamit mo will receive those impressions. Terminal ton is kung kapila na play ang mga video man ng number of impressions. Kung may copyright claim siya, ang income mo tong makuha sa through sa impression is makadto to sa owner sang music kaya hindi sa imo. Ikaw lang bali kung ginagamit mo tong ang music niya to make your videos be mas mas nami sa lantawon, pero ang copyright claim niya is ang income to sa mga video by using that music will go to the exclusive owner gid sang mo nga music. So usually mo gina mga bago mga sikat sa mga music, pero given ang iban yan gay mo sila nga kumudula nila copyright nga rights nila ga silo man siya, which is diri naman kamadto mo na sa under sa public domain. So mo gina isa na tong example no sa musical nga copyright. Although sa artistic work naman may man na siya given naman galing na sa iban. Example naman naton dira is for di masangan doon necessarily nga do kumbaga may standard sila sa dira, pero kung notice ko lang galing kung how they place sa ibang example, kung may t-shirt printing ka ng example, ang art ba example nga gamiton mo to is from may isa pa ka artist nga ga-print man sang amo nga t-shirt. You should not nga ikuha mo to lang kag i-print lang kag magbaligya ka man sa imo. There is a sort of copyright rule dira nga dapat hindi mo pag na duplicate the artwork and also make profit out of it. So may right ito sang original nga artist nga i-claim nga ipaunta ang imo nga activity mo, which is using his or her artwork as a design also to your nga imo sa business. So the same na amo na ng trademark naton, similar to copyright but relates to visual or commercial images. So isa nga best example. So kung pareho naman sa isa ko na example bisa sa mo ni sa sa card game ko nino. May isa ka website nga ginagamit niya ang nagkama ng isa sang website for specifically for for images or artwork nga ginagamit sa card game. Pero mayroon na sa dalawang may disclaimer na sa ginbutang para nga hindi man siya ma-strike the sword. He's using the images but may may trademark disclaimer sa dalawang. Naman ba sabi nga all rights reserved do man ang example.
all images nga gin-use in his website is trademark and copyright to mga Wizards of the Coast naman ng triya sang trading card game na pa. So mo na siya, you would usually put a disclaimer no, or a disclaimer page lang na similar para nga to to explain nga ang tanan niya nga ang ginagamit itong picture, although nga let's say nga may traffic man sa they would get visitors man sa website niya para to check those images, but ang copyrights ang the use of those images will still go to the original owners sa artist man nga under man sa amo na yung company which nga ga-produce man to sang images for the trading card game. So that is one way for to get the trademark for the original nga producer with sang katong visual kag commercial images. And for patents naman, this is for business methods and processes. They are protected by patents in which kung ikaw ang nakauna sang amo nga method or given nga may wala ka sang gin kopyahan or amo na pwede mo na sa ma-apply ang patent. Usually pareho ang pinaka best example naton is pareho sa mga inventions. Yung mga halin sa una how things nga na-invent na tanan ba may age man na nga kung ma-check sa history may mga invention na sila nga pangubra, they would usually apply for patents. Amo na nga may isang that time may tara gina nga government body which handles nga patent processing kag amo na patents of devices kag inventions na gina submit sa ila kag amo na kung sino pa gid maka-claim sang amo na nga exclusive nga sila gid nakauna sang pagobra sa sinasang invention na or business method and process. So naturally na if the copyright protection has lapsed, it is deemed to be in public domain. Tawag na to sa public na siya dira and anyone is pwede na makagamit ka to or makaka-copy sa kamo to nga information or music for their use or for their commercial usage. And for software piracy, muna yung authorized copying software no, medyo mo ginaton nga hit diri sa mamba naton nga almost tanan gid hindi kita kalikaw do pirata kita bali kay not only that pirate movies but also ang software naton, we use software without licenses kay usually mabakal sa program it is we are also buying the license now to use this program. But the problem is kung mabakal sa nisang pati license medyo mahal ginigiguan niya because you're buying also the license to use it for not only for a computer for example but also for kung sa network may group of computers kami installan sa amo ng program. So basically backload mo gina ang taga installation mo sa taga computer. So mo gina nga problema is kung wala na tabla kung finances for example wala na gid bakal dara, so you just resort to pirating kung ano ginabra naton is pirate naman pirating of software and using mga mga gina-crack gina-cheat ang iyang license to make it nga ma-open siya nga ma-fully access mo siya but without purchasing this software license. Now for shareware naman, software distributed on an owner system, usually free gina siya by its initial na may evaluation period sana. Mostly ang mga software sa mga online has this type of evaluation period wherein we'll get ang other terms sina is trial. May trial period din sa ihatag niya sa customer. Then if manami ang customer sa mo nga software, later on expire na yung trial period, he will have the option now to buy it for him to continue to use this software or program. So ang initial siya na is muna i-testing gid nila for evaluation term nila is kung kumagang formal term nila ni is evaluation, okay, it's free for an evaluation period but muna once may expire na ang period na to may bayad na, so you get to pay an amount to continue the use
Puro iban may chance sa mga you'll just have it free. Do pareho sila mga open source kind of software. Isa na ko example is ang ano no, ang open type software naton for office application no, ang WPS na bla. Kung makita mo na siya, free for use man sa no, may free version isa basically ma-access mo man mostly ang iyang ano nga mga features niya, but kung may option ka nga kung gusto mo siya baklon, may aram sila nga kumaga do premium, matag sila sa amo ni nga price, amo ni mga features nga ma-access mo, amo ni mo browse mo pagid. Tapos kung free ka lang, ti okay lang, ti limited lang galing yapon yung mga ang magamit mo na sa mga software. Puti given galing, mostly yung style nila galing is wala siya sang ano, wala naman siya sang evaluation period o trial period. It will go forever nga free lang, pero ang iyang features lang kag iyang mga usage mo is limited na gyapon. And for citing the resources, magamit yung gini after later on kung may mga research na kamo, or wherein we will not only use citing sa books na lang or sa mga journals, but also how we would cite internet resources in our research paper. So mga guidelines naton amo ning MLA, a Modern Language Association, they have this MLA handbook for writer of research papers, and also ang CMS naman ang Chicago Manual of Style, isa man ning source, but this is the usual ginagamit sa subong no ng mga research paper when citing their informations. Later on masiga ano kamo sang activities ni on how you would evaluate isa ka web page or article nga online article, on how you would convert reference, citing a reference on it as a resource in modern language type of guidelines. So duwala ni sila, pero at least ang MLA lang kahit i-adapt. So urban legends, hoaxes, and false information, or also na terms mo is fake news. A hoax is an attempt to deceive an audience into believing that something false is real. So isa na damo ni siya nga pagi, wherein we would have these methods of saying ang false information sinis tuod. So damo mo notice subong sa aton social media no, damo gini subong, especially nga do nag problem sa ni is may di may company na o kumbaga term na to nga troll nga nag-ubra sa nga mo ni where they produce information to deceive the readers, where to claim something na tuod po sa lagali sa tuod, something false is real daw eh. And urban legends, stories that one time could be partially true but have grown from constantly retelling. Ang may quote sinagani ng quote na naman, kung sige-sige ito na hambal sang isa ka butig, gaymo na sa nga tuod sa uli, sama ni siyang ginahalinan sa urban legends na kung pareho sa una nga may mga paniniwala so una nga sige-sige ta nga kinastorya sa aton sa mga katigulangan ta, at least ambal on the way partially true siya, but sige-sige naton nga gina-share halin sa ila generation sa una, or later on gina-share man naton kag sang matigulang tabi gina-share man sa mga parents aton, game mo naging siya nga tutuod napati na ton nga naging tutuod na siya. So this is an example of your urban legends which naging kumaga naging mo na siya nga basis na ganyan kumaga tuod naging siya basing on sa continuous nga telling of these stories. Sorry, isa naman sa virus naton sa email no. Problema subong is ang phishing email, galabot naging siya not only for email but also sa text messages. So damo na subong damo naga-warning pero may mga bank subong to avoid this kind of phishing email. Kadamo maguro nabasa sa stories sa Facebook no, like mga kung ano tabo sila nga na-hack sila, nagamit ang ilang card, nagamit ilang bank account to
purchase something, hindi sila nag-purchase. So amo na yung example na sa email nga may mga red marks na siya nga about how to detect nga virus na ng isa ka ano no, ang isa ka email nga no. May warning. Usually yung ban, ang namin lang subong is ang email naton medyo protected naman siya sang amo na sa mga phishing emails na type or kumbaga may database na sila nga natago wherein tanan do nga mga emails nga previously nga nag-agi na sila kag na markahanan nila to nga mga ano sila to mga spam or mga phishing email. So usually mga warning na aton mo sa pag check na dito pa na naton mo open either makadto na siya sa spam no? Or automatically delete na siya sang Google Gmail for example or sa Yahoo Mail. May warning na siya initially. Tapos makita mo ng unod niya kung example nabuksan mo na siya no. Word sa or capital letters. May ano siya may similarity sa for example akong video sabi nga email. May similarity ang iya nga format sa original mga video nga emails or newsletter. But may times iya nga font niya lain word sa or ang capital ang isa specific nga line may capital siya tapos may isa pa gito nga sa dalawang capital naman. Tapos may amo siya yun. It urges you to share information. Mambal sa may nga your account or credit card is expiring, you should need to update your information. Tapos may button na nasa yun sa dalom. Click this to update mo na for example. So, amo na hint naton, it urges you to share information. Tapos once ma-click mo na, makadto na sa dayon sa isa ka website nga ang iyang platform is similar man sa original nga bank na platform. Pero may mga forms sa within sa amo nga site which urges you to share information. May butangan example mga imong credit card, mga bank information mo. So mo ang pinaka-hint nyo gid nga hindi na na sa virus na sa phishing type of email na nagabot sa inyo. So it describes the virus in technical terms and comes to attachment. Amo man isa example, may unknown email ang example mambalan siya nga do amo na may you're receiving this message blah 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 tapos may attachment file nga hindi man ma-read kung way kakabalo ko ano extension niya kung word siya or no. So most likely amo na siyang type of virus naman nga ma-receive naton no given the technicalities naman siya kag may attachment siya from an unknown source. You should also be wary to check ang source ng email. Kay actually na ang it will replicate ang ngalan ng video based for example, video newsletter. Pero once nga i-mouse over mo sa email, ang email nga nagawa niya hindi ang official nga email ng video but isa man ka random mga email nga na-generate nila to add this phishing nga email nga panghaboy nila sa mga potential nga mga biktima nila. So maning may website man nga tackle about computer security in the past. Pero hindi na ko sure kung ari pa man ni subong. Pero amo ning isa ka example wherein continuous na sila update sa mga sa mga past nga mga viruses nga nagkalatabo, mga sikat ni or mga well known nga mga virus nga na-prevent na nila although they make a documentation or out of it or they sa article nga para nga mabalaan na sa tao kung ano mga previous nga mga relevant nga mga hacking or mga virus na natabo in which to inform them nga para maging aware naman sila sa mga possible nga future naman nga mga modus naman nga matabo sa in terms of sending phishing emails and mga spam and virus nga mga websites. So other legal and ethical issues. So plagiarism naman nato information obtained from internet site claim as one's own even if non-copyrighted information. Automatic na siya matawag nato nga plagiarize or plagiarism. So amo ba gini if you publish information about another person kung mabala mo sa isang information nga hindi man tuod, it can be a cause for a case nga pwede ka makasuhan. Amo na subong nga mayara subong sang ang NBI may cybercrimes division na siya to handle this type of amo ni subong kay not only nga pinagusto ka lang hambal sa katao mas tuod igubon mo siya
without any consequence. Kaya mo gini laban-laban. Kung lagso nila pwede nila sa kambal nga may formal complaint sila, pablatter kabi nila for example. May amo na nga isa na naka case nga we should be aware naman nga dapat tanan mo ihambal given sa public information sa internet is may consequence man at times, especially nga kung mga bawal sini nga mga fake news ni sa kataho wherein kaya mo na i-claim mo kunabi nga daw tuod na, but ang purpose mo sina is gubuon mo siya, then isa na naka-basis nga pwede ka makasuhan. So isa na example naman diri is ang identity theft na to, no? Kaya mo na gini sa mong kalatabo, the gather personal information. Mo gitong sa one way is ang phishing emails, ang iba niya is amo rin mga credit card, no? Mga mag-swipe na bi ma-duplicate nila ang mga credit card info. Amo na din gamiton nila to conduct transactions, no? Using your information, but kibot ka lang pag-abot ito sang maabot tong no, yung mga bill sa credit card, kibot nga nang wala ko nang ginasuhan mo. That's because na duplicate na yung mga credit card info. Actually, lagi na si detect subong, although may iban man lang mga website na gina ano nila, may mga modus na sila to gain your personal information. Ang isa pa rin nato na naging takaw magkikina sa ang class is amo na yung kung magsulat bla sa mga contact tracing bla sa mga mall example. Ako na kung wari mo ko na mag nasulat ko ng base ang akon, yung full name lang. Pero sa inyo wala nang sugid na matian, although na record naman eh. Laway kay do gusto ko mabutang sa akong number pero na-block bla kay laban-laban i-share sang may chances nga siya makawat ang imong information through sa mo na. Although good man na may contact tracing ka, pero kung advisable guro is ang gamiton mo nga number is ang lang, ang second mo lang nga number. Kaya sila ang mga main nga number, mis na number nga ginagamit mo sa GCash mo or sa mga bank account. Mo na guro hindi mo ginaguro pa share sa mga mo na sa contact tracing lang, or you can use as secondary number na lang para nga kung may makontak sa mga kaso sa mga muna sa mga kung may example ng possibility at least ara pa ng amo na available pa ng number, but not your main number wherein mga bank related information mo i-share mo na kay may chances gid nga makuha nila imo information. Kita ko dako na mo usually tingalan mo, full name, may cellphone number, may email, tatlo pa ng info is grabe na nakakatama nga solid na ng information nga pwede nga magamit sang sang identity theft ka magamit ang sa kriminal ang imong record to get transaction or example ingitaon nila ang mga accounts mo. Pero ang usually ang makita mo na ma-notice mo na later on may mga spam messages na, so mo nang daw kita do isa ka hint nga may either may kakuha na sang mga number na from the from the contact tracing book, or sa kung di pa na sila access ang amo ng information. So mo nag sila nagdamo ka ma-receive nga spam nang bala sila man nagdaog sa raffle or muna. That is also another modus na for the identity thefts nga kuha nila yung mga information. So damo man na sa news naton may nakuha man may mga nagalabot man nga balita nga iban nakawatan gid sa nagamit kidi lang nga bank accounts, nagamit ilang credit cards for dubious nga transactions. And for proxenosis naman those na sa mga example sa mga may do era naman nato ni sa mga YouTuber, mga influencer, they use mga pranks na mga iban, they use false news para pasadya pang sasko, but may chance lagi na cause harm to innocent people, especially kung may mga aksidente or mga physical injury sila when they do this kind of activities. So muna although within the limit po dapat pwede makapapasasko within your friends labi or inyo nakilala or iban mga kabalo nga dapat nga hindi sila masakitan gid pwede man na. Pero mo ginang usually is
kung if you would involve other person nga way sila kabalo no. Medyan sa na nga ano nga, may aksidente or ano mo na matabo. So amo na yung example na lang sa survey form for evaluating the electronic resources nga ma-access naton. May criteria sa 1 to 9 and then any comment that would like to concern the site no. Especially for the website kini siya for example if you would get to open ano no, may sabi ka page na sila nga may damo-damo sa info. Let's say about this in your course na may isa sa kabalita amo ni which also involves nga may mga info sa nga relating man sa mga building or man na do crucial sa mga information. You can check have this checklist para ma-check kung tuod gyud man ilang gina-post nila or may kung may gin-claim man ng iban nga reliable nga websites regarding that kind of information. So necessarily ang taguon man ni pero at least though kumbaga do guide yun lang ni this kind of checklists are just your guide for evaluating your electronic resources. So to summarize, amo na nato no, the criteria naton is authorship, content, corporate information, navigation, quality, and we have various type of resources from electronic journals, mga magazines, articles, websites, blogs, email messages are your types of electronic resources. And internet publication and website content can claim the same legal protection pareho man sa aktual sa books, newspaper, CD, movies, and other forms that are protected by copyright law. And you must cite an information that you use from the internet. So mo na yung MLA gina-mention ko. It is widely used for citing electronic sources which will have an activity on this for sa platform ko lang ibutang. Internet hoaxes, urban legends, and false information continue to increase before of the internet. So once na nag-widely used, nagdamo na ganang users ng internet, also ang mga this type of information nag-continue, mga thrive given that we also have censorship na may censorship na mga ibang websites but not all hindi nila maka-cover. Using the internet introduce legal and ethical issues no, such as plagiarism, so be wary of what you post nga ibutang mong BS information no, nga ikaw ginang sulat sini. So you should be aware that pwede man siya makakos ng legal issues given the plagiarism nga tawag naton. Copying information for claim it. So, another glowing is identity theft. Of course, when criminals gather personal information, acquire credit transactions using false identities. And that's the end of this topic. May information ka mo nga na-share regarding or any experience regarding this kind of sa kumbaga legal and